Os, me ntxhais, los niam haib tsis koj, ob peb no koj loj loj koj pheej mus cuav cuav zos na. Ua niam koj haib tsis na? Os, niam lam muaj ib qho lus piav rau koj ua kev kawm thiab ua lom zem xwb. Hais mas niam. Es yog koj hnov luag tej tias noj cuag li tsis tau noj dua es noj hub dab no yog dab tsi na? Ua niam kuv laj paub a. Thaum twg koj hnov luag hais ntawd no ces luag saib tsis taus yus ces yus noj mov nrawm nrawm thiab noj ntau ntau ces luag cem yus li ntawd mos. Ces nej tsis paub ces hais lus Meskas ces lawv tias you eat like a pig, like you never eat before li ntawd xwb na. Ua li ko niam, zoo siab koj qhia kuv. Muaj cov phooj ywg es lawv niam lawv txiv nyuam qhuav tuaj teb chaws Thaib tuaj na es tsis tshua paub lus Meskas, ntshe lawv hais lus Hmoob kuv laj paub thiab. Es zoo siab koj qhia kuv, kuv tsis tshua paub cov lus Hmoob tob tob ko na. Tsuas cas me ntxhais tau kawm es mus txog tom tej paub cai me ntsis xwb os, es luag thiaj tsis cem li ntawd rau kuv tus me ntxhais xwb os. Ua tsaug niam, mam li ua koj hais, mam li paub tab me ntsis os. Ua tsaug me ntxhais.